Potegni ga na Anteni Štajerska. Evo, eno si izberi, ga odpri. Hvala lepa. Nauči Mato ta osnove hip-hopa. Dobro je, sam da nisem jaz zraven. Mato, pojdi pred mikrofon, pa najprej povej, koliko gresta skupaj Mato in ples. Ne gresta. Mato se ogreva. Desno, pa skupaj, pa levo, pa skupaj. Zdaj pa dodamo, tako malo se deli, da te je full fun. Ja, evo, in zdaj greš desno, hop, levo, hop in na roke. Aj roke. In levo. In greš desno. Hop, zdaj pa tam narediš, prekrižaš, To je to, kar je prav. koleni. Tako zdaj pa kar malo freestylaš. Ajde, dajmo! Antena Štajerska.